hai hai. Hai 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 hai. CPM ni result hai hai. Hai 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 hai. CPM ni result hai hai. Hai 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 hai. CPM ni result hai hai. Hai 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 hai. CPM ni result nipakjak. Nipakjak, nipakjak. CPM ni result nipakjak. Nipakjak, nipakjak. CPM ni result nipakjak. Nipakjak, nipakjak. CPM ni result nipakjak. Nipakjak. Vande Mataram. Bharat Mata Ki. Jai. Bharat Mata Ki. Jai. Vande. Result hai hai. Hai CPM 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 result hai hai. CPM result hai hai. Hai CPM. Jotono uklogo tongnai, line kainwi wngnai. Bo doma khainai. Tiprasani hamkrai bagwi budget pass wngmani opoprochar khaima CPM bo doma khainai. Jonojatini hamkrai bagwi budget bill pass wngmani opoprochar khaimani CPM bo doma khainai. Wngya khe agami dino jonojatini andolon cholinai. Wngya khe agami dino BJP ni bikhum misil chukjute. Tripura rajyo BJP sorkarni birudde opoprochar khaima bo doma khainai. BJP ni Bharat Mata Ki. CPM result hai hai. CPM result hai hai. CPM result hai hai. CPM result hai hai. CPM result nipakjak. Tamni bagwi rally khlaijakna digi thangwi. Belai hambai. Tini chini Sodor Gramin Jela bai kaisa bikhub misil. Chini Jonojati Morchani. Abo laithanai Bidhan Sabha o odhibeshone chini, bishes khlai chini Bidhan Sabha ni birodhi dolni neta Jitendra Chaudhary, chini rajyoni krishi montri totha chini 2 nong Mohanpur Bidhan Sabha ni MLA Ratan Lal Nath Mahashoy ni upore je ekta issue tisamani no twiwi a jaga o tamo kok kaka, communist jat no twi kok satani o bo omono ekta jatini saka o kok sao hwnwi je ekta mitha opoprochar khaimano twiwi tini bo chini kaisa bikhub misil. Karon chwng sai mano, bigoto dino bo Bamfront rok mo hai kheno rajyo o bibhinno sorjontro oro jati danga phanangwi oro khomota o tongnani bagwi borok chesta khaio, ebong omono twiwi chwng jara Jonojati Morcha rok chwng achugwi tongya, chwng nai omono o rajyo o chwng jotono miliwi chwng samung tangnani bagwi chwng nai oro o jotono santi khe tongthung, kebo jate bibranto wngya nawi je kok sajak khe Bidhan Sabha o, a jaga je pobitro Bidhan Sabha kok sajak mano omo ekdom sotti kubui, abo sudu communist jat no simi twi kok satini tini Jitendra Chaudhary abono ekta jat ni upore twi bo je issue karimani abono chwng belai khe selengo, obo hai kunu somoi a jaga kok sajakya. Obono twino chwng tini ei bikhub misil oro o chwng himlainani bagwi chwng jotono phailaijak. Norokni uansukmung le tamo tong? Chini uansukmung tamo tong? Oro o Bidhan Sabha ekta pobitro Bidhan Sabha o oro kunu somoi mo hai ekta issue kaimaya. Karon ang hai borok tei khoroksa borok bo kunu somoi Bidhan Sabha thangmaya. Je borok Bidhan Sabha o jonoprotinidhi wngwi thango, sabo thang, khoroksa MLA wngwi thangwi mano, aro kunu jat, oro part ni kunu kok kwrwi, kunu dhormo ni kok kwrwi, aro ekmatro kok sajaknai, aro o sudu jonoprotinidhi rok, a Bidhan Sabha o nini kwbangma jati tongmano, kwbangma dhormo borno tongmano, sudu o jaga sajaknai ekmatro rajyoni unnoyon ni twiwi chaya tongkhe aro kwbangma salaijaknai, aro kunu jat part ni kok sajaknani jaga ya hwnwi chwng uansugo. Abo jeta samani abo mitha. Tini o rally khe bo jaga ni simi bosok jora? Oro chwng rally khe chini Shiv Mondir ni simi kaisa Bonikochom ni jora thanai. Abo chini tinta mondol, Simna, Bamutia tei Mohanpur. Tai kaisa rally phaijaknai yang bridge ni simi, yang Khoyarpur ni bridge ni simi phaijaknai, abo khe Mandai, Mojlispur tei Khoyarpur. Soita mondol twi chwng tini oro o bishes khe bikhub misil khainani thang.